O, ih hnoi yie mbuo nyei benx da'faam wuov norm hnoi. Yie naaiv mbaac mbiauz, zoux yie naaiv parking. O, janx nzuonx nzengc loh ga'naaiv. Mv hnangv norm biauv naaiv ninh mbuo nyei, bun mbuo jaiv buoz nyei dorngx. Mv deix uv nauz mbuo caux jiex wuov, naaiv uv nauz, uv seng nauz mbuo caux yie mbuo nyei cie yie naaiv. Liuz maaih maengx norm, norm naaiv feix ziou nziex mbuo. Liuz Yunh Ging gorx mbuo yie jiex, wuov jiex norm wuov, luoqv torngv wuov, nqa'haav gomv wuov jiex norm wuov, luoqv torngv naaic Yunh Ging gorx mbuo nyei. Jangx buatc janx camv nyei, ih zanc naaiv coux janx nzuonx nzengc aqv. Ih zanc naaiv lungh ndorm zanc 10 โมง 8 โมง nangh taux lorqc, 7 โมง jiex deix nyei dorngx bei. Wuov deix cuotv ndiev ndoqv nzengc loh. Yie ganh nqa'haav nyei naaiv kaeqv tov jienv kuh leuh njiec ndiev maengx aqv. Naaiv hitv deix dangh aanx deix, nqa'haav aanx wuov hitv nor, uv, janx camv gorx buangv nzengc ndau loh. Buangv nzengc naaiv parking dingh taux naaiv jauv-hlen, dingh naaiv dingh cuotv ndiev jauv-hlen nzengc. Hitv naaiv nziouv deix naaiv maiv janx aqv, janx nzuonx nzengc aqv. Hitv deix dangh naaiv ninh mbuo aengx taux aqv. La'kaeqv cuotv ndiev nyei wuov, nyeic jienv backpack tor jienv kuh leuh cuotv ndiev nyei. Mangc gaax, njiec mingh mangc gaax, ninh mbuo deix njiec mingh lauh deix aqv. Mangc gaax ninh njiec mingh mbatc duqv camv haic fai. Oix nongc haaix nyungc nor? O, yie longc ndongc aqv, mingh zorqv maah. Ok. Mingh gauh la'kuqv muoc, nyutc jorm nyei, zuqc dorh jienv muoc nquan, ndongc norm muoc nyorqv nyei mv baac mv gaengh wuov, dangh nyutc jorm nyei torngv mv zuqc nyutc. Ndongc norm muoc nyorqv hnangv nor mv baac mv zuqc, zuqc ndongc norm muoc nquan nor. Yie aengx da'nqaang naaiv cie zorqv muoc nquan. Nyutc jorm nyei oc, kuh yiem nyei. Da'nqaang daaih zorqv muoc nquan. Weic! Da'nqaang mingh zorqv muoc naaiv. La'kuqv fa'zeih nyei naaiv kaeqv dorh jienv cuotv ndiev go aqv. Aengx zunc jienv ninh daaih, zorqv jienv fa'zeih. Za'gengh da'nqaang mingh jiex lotv zorqv muoc. Yangh jauv go deix nyei, mv baac kuh yangh aqv lorqc jauv. Zoux daaih jauv hnangv nor, bun mienh yangh kuh yangh nyei. Mv douc benx mbu'ndongx deix naaiv hnangv naaiv liuz dangh wuov jiex jauv-kuv yaac jaax jienv hlieqv jouh. Yie taux njiec jienv maengx naaiv aengx jaax jienv hlieqv jouh nyei. Zuqc ndongx jienv muoc nquan hnangv nor oc. Nyutc jorm haic. Janx naaiv ninh mv gunv lorqc, ninh mbuo daaih mv zuqc ndongx. Mbuo haiz nyutc jorm haic nor zuqc ndongx jienv. Mangc gaax naaiv jauv naaiv, mbuo daaih mbaac mbiauz dongh naaiv naaiv. Yie mbuo daaih yiem bung, yangh bung daaih. Bieqc naaiv, mingh dingx naaiv. A'hmuangx yie mbuo bueix naaiv, a'hmuangx yie mbuo maaih biei norm cie, yie mbuo bueix naaic. Maaih yuonh ging gorx wuov fei ziouv nziex wuov laengz caux kaeqv dorc mbuo caux yie mbuo, naaiv kaeqv caux yie mbuo bieqc. Ninh mbuo deix yietc norm cie maaih i dauh i hmuangv i hmuangv. Njiec ndiev ndoqv nzengc aqv. Yie zuqc mingh lorz gaax ninh mbuo. Ni, jaax jienv jouh hnangv nor ni. Huv, jaax jienv jouh bun mbuo yangh kuh yangh daaih. Ndau maaih diuh ndoqc dorn, haiz wuom paev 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 nyei ndau nyei. Ni, jiex naaiv ga'ndiev, janx jaax jienv naaiv jouh gu'nguaaic ni. Mv baac duqv mbu'ziex dauh nyei. Mangc gaax yuonh ging gorx wuov, ba'jui don jienv ndau nyei naaiv. Ba'jui don jienv naaiv nyei mangc gaax. Baac duqv ziex dauh nyei aqv. Baac duqv mbu'ziex dauh nyei aqv. Hnangv nor. O, yie naaic nzengc aqv. Maiv mbiauz aqv, ih ndorm aqv. Yiem kaaix dorc niaa? O, yiem huaav paaix mbiauz. Duqv ziex dauh? Duqv ziex dauh? Ziex dauh nyei aqv. O. You're not taking video, are you? I take a morning video. She's taking video. Hi, how are you? Good? Good. How many you got? Not yet? I just started. Oh, okay. Okay, good luck. Mbuo naaic paaix. Haaix? O, hlo nyei naaiv. Mbuo ndorm 4 โมง hnangv daaih lamh zeiv. 5 โมง kengh, yie haiz borngh borngh nyei guon gaengh, nqaapv koi gaengh la'haaix borngh guon gaengh. Wuov deix cuotv ndiev bung nyei oc. Ok, yie mingh mangc gaax ninh mbuo kaeqv dorc mbuo duqv loh naaiv. Duqv juqv dauh. Meih naaiv tengx dauh joux ong, mangc gaax dauh joux ong tengx ninh. Mv baac duqv juqv dauh kaeqv dorc nyei buonc ninh duqv gaux nyei aqv, ninh yiem naaiv paaix aqv naaiv. Yie mingh mangc gaux ndiev deix duqv ziex dauh aqv. Ndiev deix kuotv jaang njiec daaih naaiv, dangh gaengh duqv mv baac lorqc. Njiec mingh mangc gaax ndiev deix. Weic, weic, nyaam duqv saah? Maiv naaic meih sui gorx dorngx haaix duqv yiem norm dorngx maah, kuangx haic. Nyaam maah, meih naaic ba'laqc yiem naaic jouh ndiev naaic mv benx zoi diux aac. Zuqc yiem njiec deix ndiev maengx maah. Naaic kungx kuangx diux hnangv, maiv duqv yiem naaic maah. Gorx, Caux Yunh Ging gorx, caux Yunh Ging nyaam, caux Uv Nauz, ninh mbuo yiem norm dorngx kaeqv dorngx huaav paaix mbiauz. Yie njiec ndiev mangc. Uv Nauz duqv camv dauh aqv, liuz Tiuv gorx yiem norm dorngx mangc gaax nor, gorx ih hnoi gaengh duqv yietc dauh nor. Tiuv dorngx dangh duqv aqv. Yie njiec mingh lorz gaax deix. Taux ndau mangc ndau deix. Dauh zuov muoc zuov ganh duqv zuqc daaih nqaang daaih lorz yie. Yiem ndau jouh naaic haah? Aav? Aengx cuotv ndiev doc nyei aqv. Aav, ndau maaih janx nyei nyungc. Maiv yaac yiem ndau laeh. Binc ninh mbuo lorqc. Heuc yiem ndau yiem, cuotv ndiev hnangv. Yiem ndau norm dorngx zuqc yaauc nyei, kuh yiem nyei naaiv. Morning. Good morning. Zungv maiv janx nyei naaiv. Wuov dorh diuh hlang caux cunx mbiauz wuov, caux wuov ngiuv zuoqv. Dorh hlang naaic daaih cunx mbiauz nyei. Hlang caux naaic wuov ngiuv. Taux naaiv ndoqv daaih loh, njiec ndoqv loh mangc gaax. Ziux jienv mingh gaax daaih yie ndorpc nor se goux. Yie ndorpc nor liemh jienv phone loh, bieqc ga'ndiev wuom loh. Heuc ninh mbuo yiem ndau jienv maengx norm dorngx kuh yiem nyei yiem. Njiec ndiev naaiv go. Fish, fish. Morning. Okay, I go this way. Aav, yaac mbuo yiem jienv maengx yaac yiem laeh. Maaih mbiauz aqv. Mbuo seix nyei. Hnangv nor nor. O, naaiv hnoi o, nzunc naaiv daaih liuz nzunc naaiv zuqc daaih lorqc, maiv mbiauz. O, ih hnoi maiv mbiauz nor waac. Mangc ga'naaiv. Nor zuqc njiec daaih lauh deix duqv nzuqc dauh hnangv nor naaiv. O, maiv siax loh. Ok, yie zuqc njiec mingh seix mangc gaax hnangv nor. Ok. Kuangx maiv zuqc dorngx naaiv, mbuo kuangx, mbuo zuqc zorqv daaih bungx guangc. Ninh dorn gorngv mbuox ninh, ninh dorn gorngv mbuox ninh kuangx mv zuqc dorngx, mbuox ninh mv longc, mv longc zuqc bungx guangc nor. Gorngv zien naaiv janx nyei leiz lorqc, janx nyei leiz nor mbuo kuangx mv zuqc dorngx nor, ninh mv bun longc nor. Mangc gaax ndau wuov, hengx dongz loh. Mv hiuv loh. Aav dangh mangc gaax haaix dauh hengx bei. Mangc gaax janx, ndorm maiv hitv mv maaih mbiauz, ndorm njiec daaih 8 โมง nyei dorngx, njiec daaih nor mv maaih mbiauz, mbiauz saa nyei liuz. O, mangc gaax baeqv. Mangc gaax dauh naaic, mv zuqc hliangv aqv, dauh nzuonx mingh zin nyanc duqv. Mv dauh naaiv yaac mv maaih orv zoux sen naaiv, dorh mbungv mingh zin nyanc hnangv. Ih hnoi mbuo mbatc liuz mbuo nzuonx aqv loh. Aav lamh deix gaux haic aqv, dangh gaux naaiv mbuo faaux mingh hliangv liuz nzuonx loh. Naaic kaeqv aengx maaih yietc dauh. Mv dauh naaiv ninh aengx maaih dauh naaic, ninh jangv ninh gorngv hec lorqc, yietc dauh naaic norm baan zuqc ninh njiec mingh zoi lauh. Mv dauh gorngv maux deix jangv maaih norm ziouc kuangx maac deix, ninh gorngv mbatc duqv gaux uix hmuangx doic nor, mv nzunc yaac zoi mv zuqc duqv. Weic, weic, fai nziex, o, ndutv nyaqc, ndutv nyaqc, ndutv nyaqc, ndutv nyaqc. Nduov, muonh nyei, mbatc mbiauz naaiv muonh nyei, mv baac yaac kouv nyei, mv baac yaac muonh nyei. Mangc gaax wuov naaic ninh la'guaih nungc diuh dorh zoi hnangv naaic, hnangv maaih mbiauz nyanc aqv. Duqv hnyouv naaic. Gapv nyaah, gapv nyaah gapv ceiv nyei duqv hnyouv. O, gorngv maiv nyaah ngaatc nor, mv baac baeng duqv diuh zaqc. Yie mbuo yiem naaiv mbatc duqv buo hnoi, ih hnoi loh, ndau deix a'hnoi daaih taux daaih a'hnoi mbatc, ih hnoi mbatc. Yie mbuo mbatc duqv buo hnoi aqv, yie mbuo daaih mbatc gaux liuz. Ih hnoi naaiv yie mbuo mbatc gaux liuz naaiv nzuonx loh, aav lamh deix nzuonx haic loh, naaiv aav lamh deix gaux aqv. Mangc gaax. Fu'jueiv, fu'jueiv caan la'haaix daaih, daaih caux jienv mbatc, ninh mbuo gengh oix haic oc. Bung ndoqc nyuonh, bung ndoqc kuv. Wuom nzang gau, nzueic gau, maeng nyei. Mbatc ziangx mbiauz nyei loh, yie mbuo mbatc gaux nyei aqv. Yie mbuo hitv liuz kuonx yie mbuo nzuonx aqv. Yie mbuo yietc norm cie, i norm, jienv ndau dauh wuov, i norm cie, jienv maengx norm, ziouc mengh baeqv mbuo buo norm, jiex jiex Yunh Ging gorx mbuo jiex wuov, jiex biei norm, jiex norm, jiex norm oc. I norm cie mbuo hitv liuz kuonx, ga'naaiv mbuo nzuonx aqv, mv deix ziex ndau nyanc lauh aqv ni. Deix maaih buo dauh nyei naaiv. Mbuo mingh haaix naaiv, mbuo zoux hnyouv. Mbatc gaux nzengc mi'aqv mbuo. Mbatc gaux nyei. Dinh hnyangx jangx koi mv daaih saah nyungc. Mv daaih, dinh hnyangx daaih maaih kuaaiv mv mbatc mv gaengh gaux aqv. Mbatc gaux liuz naaic mv daaih loh, jangx koi 10 nzunc yie mv daaih loh. Naaic mbatc mbiauz mv gaux. Yie mbatc dinh 10 hnyangx zungv mv gaux, mbuo mbatc hnyangx liuz gaux, mbatc dangh hnangv gaux. O, meih zuqc gorngv paaix mengh nyei baac. Benx norm cooler naaiv, buangv nzengc. Ninh, mangc ga'naaiv mbiauz. Nor buangv nzengc mi'aqv. Nor juiv yaac buangv nzengc, haaix nor zoux? Koi mangc gaax. Naaiv yie mbuo paaix nzengc nyei oc. Paaix nzengc ga'naaiv. Njiec nyei naaiv. Paaix naaic hnangv nor nor. O, naaiv i dauh guangc lorqc. O, ok, ok. Nyei ndau deix yaac mv paaix. Mangc gaax daaih nyei, mangc koi mangc wuov cooler mangc gaax. Norm hnangv wuov guaax deix i norm buangv deix aqv. Tongv yaac maaih. Tongv yaac maaih. Mv norm naaiv deix i norm cooler, norm mbuov, norm caux norm naaiv paaix ziangx nzengc aqv oc, fei ziangx nzengc aqv, dapv buangv nzengc aqv, liuz tongv naaiv mv paaix. Mv norm oc, dongh norm tongv aengx caux norm. Norm mangc gaax, koi norm gaax, wuov nzangc nzien mangc gaax. Mv camv niaa naaic. Norm naaiv 18 dauh ni. Mingh zoux mbatc duqv nzunc niaa. Ninh fei ziangx hnangv nor oc ni. Zoux ziangx nzengc. Zoux ziangx nzengc loh, mbuo daaih maaiz deix naaic kangx jienv. Naaiv nzunc naaiv mv zuqc an. Longc yietc mbuoqc hnangv lorqc, maiv dorngx an. An njiec. Oc, ninh zouv ga'naaiv nyanc liuz nzuonx aqv naaic. Yie mbuo nzuonx aqv oc, mienh muoz aac. Deix nzunc yie mbuo daaih, yie mbuo daaih ziux bun meih mbuo mangc oc. Bye bye.